Anai lamsagunurna ani ketal brio tini ni topik engka football thengmani zorawo o video engka Thailand a Golok Cup match thenglai tongmani zorawo atomsa phairang kogoi rekha khela ma do aro bisingo borok rok 12 jon deraka pia khoraksa player on the spot dead engui thika bini sakao phairang kogoi rimani bagai Bini mong ungka Safwan Awae te bini umur ke 24 years ni asek imang kotor nugunye bo o khelano thengzamani wate joraba phairang kogui rikha logi na bono hospital talangjak phia bo o sungsaro rikha joto o video no social media o nugunye kha dubai jak o naithok sungsaro asai phaima ba waisale ma thainenyo Sabo ni kepala tamong ke kano shawi manya.